Aquilone Un filo leggero, ma portato dal vento e libero di spezzare fili dietro sé. Vorrei che ti facesse vento, vorrei che il mio amore ti facesse ridere, perché il tuo sorriso è un gesto d'amore agli occhi miei. Vorrei che ti rendesse forte, forte di sentire la voglia di vivere. Vorrei che il mio amore ti rendesse la pace che il tuo cuore merita di incontrare. Vorrei che ti facesse felice, come me, con te.